Peques aprenden jugando. Antes de comenzar, no olvides suscribirte a nuestro canal. Es totalmente gratis. Puedes hacerlo desde aquí. Los sonidos de los animales. ¿Qué animal es? ¡Es un león! Este animal ladra. ¿Qué animal es? ¡Es un perro! Este animalito vive en su colmena. ¡Es una abeja! Esta ave tiene las plumas muy negras. ¡Es un cuervo! ¿Reconoces este sonido? ¡Es un ratón! Este animal es muy grande y vive en una cueva. ¡Es un oso! ¿Sabes qué animal ronronea? ¡Es un gato! Este insecto es pequeño, vuela y le encanta la basura. ¡Es una mosca! Déjanos un comentario sobre lo que te gustaría aprender en nuestro próximo video. Dale like y comparte. No olvides suscribirte a nuestro canal. Gracias por ver nuestros videos. Adiós, amiguitos.